الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلوا على محمد صلوا على محمد صلوا على محمد. قال تعالى في كتابه الكريم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على محمد صلوا على محمد. Allah adalah Allah. Allah adalah Allah. Allah tidak menerima suap. Allah tidak pandang bulu. Allah adalah Allah. Ghanin 'anil alamin, enggak bisa diakal-akalin. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah. Maka kita ambil hikmah bagaimana Allah Taala pilih sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ini untuk menyelesaikan masalah yang begitu rumit dalam waktu bersamaan. Dalam waktu bersamaan, orang murtad, nabi palsu, penentang zakat, Persia, Romawi, Yahudi, munafikin. Subhanallah. Begitu kagumnya sahabat Umar radhiyallahu an. Di zaman beliau banyak orang muji beliau. Oh, enggak ada sahabat seperti Umar bin Khattab, enggak ada. Oh, enggak bisa begitu. La yaumun min Abi Bakar khairum min ali Umar. La lailatun min Abi Bakar khairum min ali Umar. Satu malamnya sahabat Abu Bakar itu lebih baik daripada seumur hidup keluarga Umar. Satu harinya Abu Bakar lebih baik daripada seumur hidupnya Umar dan keluarganya. Mereka bertanya kapan itu? Semalamnya adalah tatkala hijrah bersama Rasulullah SAW. Seharinya adalah tatkala beliau ambil keputusan ayang kusuddin wa ana hayy. Agama berkurang, sedangkan saya masih hidup, nggak bisa itu. Nggak bisa. Maka beliau kedepankan prinsip. Beliau jaga. Beliau pertahankan. Kalau orang yang dulu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membayar zakat dengan tali-tali untanya, sekarang dikurangi talinya saja, saya tetap akan datangi mereka. Saya nggak mau agama ini berkurang walaupun hanya talinya. Sebagian sahabat ya Khalifah, ya Abu Bakar, mereka kan masih sholat juga. Enggak, agama sudah dikurangi. Maka beliau lupakan istirahat beliau, lupakan kepenatan beliau, lupakan keperluan beliau. Bahkan keperluan umat pun diakhirkan. Bahkan keamanan umat pun diakhirkan. Nanti dulu, yang penting ini. Maulana Jamsyid rahimahullah tatkala menjelaskan kisah ini beliau katakan, Allah Ta'ala letakkan depan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu antara kepentingan menjaga Islam dan kepentingan menjaga umat Islam. Maka beliau kedepankan menjaga Islam. Sampai beliau katakan, andaikan dengan kita berangkat, lalu Madinah nggak ada yang menjaga, akhirnya istri-istri Rasulullah SAW sampai dibunuh dan tidak ada yang menguburkan, sampai diseret serigala ke hutan. Saya masih bisa terima itu asalkan Islam tidak berkurang. Tatkala beliau buat keputusan seperti itu dan beliau buktikan dengan gerak, Allah selesaikan semuanya. Keamanan Allah Ta'ala jaga, kesejahteraan Allah Ta'ala jaga, kedamaian Allah Ta'ala jaga. Tatkala Islam dijaga, umat Islam dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu kesimpulan melalui Jamsyid rahimahullah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Maka masa itu akan datang lagi dan lagi. Dan kurang lebih masa itu yang kita berada sekarang di dalamnya. Maka orang-orang yang punya sifat, punya keteguhan,
seperti sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itulah yang diperlukan dalam perjuangan zaman sekarang ini. Bagaimana mengedepankan prinsip, mengedepankan Islam, mengedepankan kebenaran. Walaupun terpaksa korban perasaan. Bukan perasaan beliau dengan istri, bukan sekedar itu. Tapi ummahatul mukminin pun andaikan jadi korban enggak apa-apa. Demi utuhnya Islam. Itu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Maka setelah melihat sirah sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ini, ulama menyimpulkan apa? Khosais, kelebihan-kelebihan sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ini di antara sahabat-sahabat yang lain. Semua sahabat utama, semua sahabat punya kelebihan, semuanya punya keutamaan. Tapi yang khusus sahabat Abu Bakar Siddiq ini apa? Maka satu orang mufti dari Pakistan beliau sampaikan. Pertama, sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ini cepat mengambil keputusan untuk kebaikan. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan, semua orang yang aku ajak masuk Islam ada keraguan dulu. Minta waktu berpikir dulu. Wahlah dulu, berpikir dulu sebentar. Illa Abu Bakar, kecuali Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, begitu mendengar dakwah Islam langsung masuk Islam. Langsung masuk Islam. Itu yang pertama. Dan yang kedua, sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ini, beliau tatkala ada kesempatan untuk lomba dalam amal, untuk lomba dalam pengorbanan, maka beliau tidak pernah mau kalah. Seperti apapun keadaan beliau, tidak akan pernah mau kalah. Satu pagi sahabat Rasulullah SAW bertanya, hari ini siapa yang puasa? Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, tadi saya mau puasa, cuman nggak jadi, nggak sahur, nggak jadi. Kata sahabat Abu Bakar, alhamdulillah saya puasa. Beliau tanya lagi, hari ini siapa yang sudah bersedekah? Sayyidina Umar menjawab, ya Rasulullah, kita habis salat subuh belum keluar ini, belum ada kesempatan untuk bersedekah. Maka kata sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, alhamdulillah, tadi mau masuk masjid ada pengemis saya kasih. Belum sholat subuh itu. Rasulullah SAW bertanya lagi, hari ini siapa yang sudah menengok orang sakit? Kata sahabat Umar, ya Rasulullah, kita sholat subuh belum keluar dari masjid ini. Kata sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, ada seorang sahabat sakit saya dengar, maka tadi sambil berangkat ke masjid saya nengok dia. Belum berangkat sholat sudah 3 amalan beliau kerjakan. Rasulullah SAW sampaikan mafhumnya, barang siapa dalam sehari ada 3 amalan ini, dia ahli surga. Maka rasa penasaran sahabat Umar itu berketerusan, tapi sahabat Abu Bakar tidak pernah mau kalah sampai wafatnya. Dalam dunia nggak apa-apa kalah, dalam kekayaan nggak apa-apa kalah. Tapi dalam pengorbanan, dalam amal, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu tidak pernah mau kalah, tidak pernah mau mengalah. Selalu pengen paling depan, nomor 1. Dan Rasulullah SAW juga pernah sabdakan, la yazalu qaum yata'akhirun hatta yuakhirahumullah. Orang-orang ada yang suka melambat-lambatkan sampai akhirnya Allah Ta'ala buat terlambat betulan mereka. Nah, ini sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Orang yang selalu pengen cepat, segera, nomor 1. Tidak menerima kekalahan dalam lomba beramal, dalam lomba pengorbanan. Kisah Tabuk, kisah-kisah lain sudah sangat banyak kita dengar. Itu sifat kelebihan beliau yang kedua. Kelebihan beliau yang ketiga adalah tatkala ada percekcokan, tatkala ada perselisihan, maka beliau mencari bagaimana kata-kata yang paling menyatukan. Bagaimana beliau buat keputusan supaya tanah diberikan pada pimpinan satu kabilah dengan permintaan mereka, karena dulunya hanya garapan. Maka beliau putuskan, ya enggak apa-apa, semuanya usul, ya boleh. Maka kata beliau, ini Umar belum hadir, bawa kertas ini pada Umar bin Khattab, minta pada dia untuk tanda tangan juga, minta pada dia untuk tanda tangan juga.
Jadi nulis dengan tanda tangan sudah ada dari zaman dulu. Minta beliau untuk tanda tangan juga sebagai bukti beliau setuju. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bukan perkara baru, bukan. Perkara lama. Maka dibawalah kertas itu pada sahabat Umar radhiyallahu anhu. Begitu beliau baca, apa ini, apa-apaan? Enggak perlu gini-ginian, diludahin, dirobek. Maka utusan menghadap Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar, ini gimana ini? Sebenarnya khalifah itu siapa, engkau atau dia? Kata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sebenarnya khalifah itu dia kalau mau, cuman dia enggak mau. Dia paksa saya. Nah, kalau beliau mau main kuasa, tinggal beliau khalifahnya saya panggil dia. Enggak taat dengan khalifah, selesai. Tapi beliau tidak. Sebenarnya dia yang layak. Cuman dia enggak mau, dia paksa saya. Subhanallah. Maka sahabat Umar pun datang belakangan. Wahai Abu Bakar, engkau yang tulis itu? Betul. Itu tanah kamu? Bukan. Warisan keluarga kamu? Bukan. Punya siapa? Punya umat Islam. Nah, kenapa kamu bagi-bagi begitu? Saya sudah musyawarah. Semuanya setuju. Kita tanah banyak punya Baitul Mal ini. Semuanya setuju.